Шума. Да. Ақша бар ба? Қайда ақша жоқ мен істе. Не олды? Майғуш керек болып отыр шума. Брат, майғу құй отпадың мен өмін? Жақшылы құйған мен өмін? Жақшылы құйған мен. Көу-көу, не жүрбедік бұл көз? Так сөй дәті қой өлі, братей, дәлі. Патент керек тау үшін? Бітілі таксистер патентті жоғал айдап жүрді, не ғорпыч? Салан. Шергілі тоқта, бензинің түгін қоғасын. Салик. Әне қоғасын? Я. 300 сом. 300 сом? О. 200 сом әне нормально ол? 200 сом. Бақыл отырланды 200 сом. Эвайка, кетті-кетті-кей. Жағынан отырсан арты, яғынан. Іште өйтпек. Бейінші клиент жақшы олды. Таксистер жаман көйбеді азыр. Әм, жақшы ошында отпай, Эвайка. Әлім бар, жұмыс керек. Патент деген бар өзілерді? Патент? Патент ешкімді жоқты азыр байке. Патент жоғын әдеп жүрбе өлдім бары. Қырғызстанда ғайықта патент. Осы дайтсасы. Патент деген керекті. Патент керек жоқ тұтпайым, өлдім бары патент жоғын әдеп жүрет байке. Демек патент жоқ дегілеч? Оға патент де жоқ байке. Мұна келдік байке. Патент керей жоқ тұтқа сәрі? Е. Кәйі қызмат керей? Алтынбек, Жанбек. Бақыштаңыз, дайын қар тұқ тұтқа. Мұнан баса, деменің таңын күл. 200 сом үшін. Құлма, сөн үшін 200 сом да жоқ. Не қылды? Аз машыны да жоқ қалағыз. Қайда көп берді? Қайда үшін, сұрастан қойылам. Сен де тақшылай кетен де. Доске? А? Чықшы дайуы? Чықпай доске мұ, бетон дап салып тұр. Чықса нормальный олмақ доске? Айтпа, темел өткісік нормальный ақта чықмақ болшы. Ақсы олмақ? Тәт, екінші падездей үші доске. Бәрі бем ауырға. Ей. Ошу баян, өзгісін қарап. Өзгі, өзгі. Ошу падездей ең сұлу, сымбатты дей. Кім бұл деп сұрауатпай доске? Анам, не деп тұр өзгі? Не демегелі, доске? Ешті кеді өйт? Күзгі сүйлі, доске, қойч! Қойч! Жома қайты отқанды отпайым сені. Ачо, сұлы ұлтшынды сүйлі қолсын, жаңалықтарың бар ұйы. Бұл ұсынан таңшқан, доске, ішінесің? Бәрі, клубтан ділі білесің? Беш қысымен таңшқан білі. Бүрімен таңшалар бар. Беш қыз, доске, ей! Ну, доске, мач осын, доске. Қойч, доске! Бұл ұсынан таңшқан. Таңшқан! Те ти мендиле. Аму. Лет кога сме таш курбиј. Таш ком мендиле, доске. Чому таш албајло? Таш ком, доске, воч. Катпа, доске. Гел таншас. Ти мади знае? Кен? О, Данчук, дошол ти бар тоа. Данчук, не сме тоа со меѓу чекам да. А на работа ве докум, а ти не бил сал да нам. Магади, на јо накачане валдар жатсен да. Ја вај накачане кенсме. Ти на арук валдар бар вај вај. Трџеган гургун далерген гармач. А келме со номер јас берем. А на чал шиб сијо шиб чекам да тан шиб жолгасте. Номерим, а на чалам сага ги чине жолгасте. Јо, доске. Білесің ғой, доске? Айтып отыр, любой қызбен танысып қойыңдар. Келіңіздер. Сау басшы. Сау басшы. Отырыңыз бар.
Биз жумуш боюнча келдик эле. Кандай жумуш? Бизден силерге сонун бизнес проект бар. Көрсөм болот? А, жок. Мунун тиешеси жок. Темир көтөрөбүз. Эме, биз сиздин компанияларды реклама алып ал дегенбиз да. Ага, биздер эмне керек? Силер DVD-ди сатасыңар да? Ооба, DVD керек бизге. Жок, ошол DVD. Ошол DVD дисктердин коробкалары керек эле да. Ошол эле? Макул. Жакы. Бул реклама деген реклама. Двигатель прогресса, да? Жакы. Кто дасын? Турау? Жакшы ресторан экен сен буга чейин бияка келдиң беле? Ооба, келгем. Жакшы. Официант, меню алып келип көрүп коесуз заказ бул. Мен алтыным. Каалаган нерсеңди ал баарына берем. Аны мен официант эми счет алып келип болдум, счет, э? Жанымаз кая короосуз экөөбүз. Мен кеч болуп калды, үйгө барыш керек эле. Жанын сейлеп келсек жакшы болмок. Мен о, счет. Азыр төлөп коем. Жумуш боюнча келдик эле. Кандай жумуш? Бизден силерге сонун бизнес проект бар. Көрсөм болот? А, жок. Мунун тиешеси жок. Темир көтөрөбүз. Эме, биз сиздин компанияларды реклама алып ал дегенбиз да. Ага, биздер эмне керек? Силер DVD-ди сатасыңар да? Ооба, DVD керек бизге. Жок, ошол DVD. Ошол DVD дисктердин коробкалары керек эле да. Ошол эле? Ооба, ошол эле. Макул. Жакы. Бул реклама деген реклама. Двигатель прогресса, да? Жакы. Кто дасын? Турау?
Алло, Муха. Эй, слон бутырып койдым. Гер алып кетсең болот. Алло. Мен сияқты шакирттер машықтырам, о. Да. Да. Шакирттер. Ағай. Бүгін мен сілерге тақтай сындырған үйретім. Мұштым мәне. Лахманджи деп атады. Отырды атағай. Лахманджи қырғызша құтырғынды ажытатын мұштым. Бина, бұл жақ екен. Қарма. Ағай, хан түндірдіңіз. Дәбір жол көрсеттіңізші, ағай. Дәбір жол көрсетті бірей. База, кел бұл жаққа. Қарма. Ағай, ағай. Ем дәбір жол, ақырғы жол көрсетті қоңызшы. Ақырғы жол көрсетті. Бұл Лахманджи Бу даты. Лахманджи Бу бұл. Қолмен емес бұл. Бұт мене. Жақшылап қатты ғырмағы ба. Ағай. Ай, бұны қаяқтан үйрендіңіз, ағай. Мен ұлы мастерім. Орысшасы великий мастер. Бүгін үйіңерге арып. Жығаш тақтайларды сындырасың.